Wassalamu alaikum warahmatullahi kura cika san. Alaikum salam. Tsara fuzara ko da nozara? Ha, faila yala state zai. Fai da tsfanu de no tamba ti marva. Is tipo problem ti di zala mapvulu ulumua. No Ya compadre. zani binga video zen zani de vulu te gofu ni zovi bura de glass. Video ti mandem bura de glass video. Déréglé, ils ont fait déréglé. Oh, for the regular zoro. But nizi makaduktu de go you not still. Zaulun pusit serbek zopte tuita not serbek zan pusis. Ya Foti mari. ni pusis zau. Foti romangan silam tili pusentena sambarantena ulumari. Ani ni pusenga izi nga pura de glass na silam karantene. Silam karantene titsi mamad ke titsi orange titsi alô Citan, ambata tenga na kangula tsinyanga, trompete era sit, you come a mangulu mbelungo. Lera urfatio in tenga da Citan Zocelin. Citan Zocelin go fa entena isfa orange. Zocelin pa sinvad dizem, ué, ni vad fulani isfa orange, orange. Yeah. Yeah, que zalati zengi namad que zalabura de glasti. Misi tam siten. Na minha vola siten bura de glasa na minha piantan kira. Yeah. Bura de glasu. Só o lapo com fulana tela tia easy. O se sul tia. Zetit malengrian, se malengrian, zet normal bulane. O do diabo tiene. Se tem na minha bola bura de glass na minha piantanquira no ano bura de glass bola na sexax na minha piantanquira bura de glass e dizer ale que coi mela bura de glass fu quando se adu tsara faz a baraizo metano manga zabe do caio bura de glass misna manarek artista faltista tete tu kwa na manga zandantana baul jal quarantena chadelente da barakalot bamba no tad namo bura de glass de la artista ti ari ma vita ma pande fa check mandenda o Canada o checo aí o na América o aí na galera ko so check jabe du na meu vola na zundo no ano do vola no da biu sei que a biabitos ata existe caminhando. Bola bura regular zenye. Yeah. Sasa bana Roma ne zeti pusiste. Amna bon man fen vola ne tim tata ze he. Yeah. Yin tselik tapata ni hitaku ami kono tselik mikrozo. Yeah, izuba ils ont fait bura déréglé total. Si tu n'as pas diabo foi que déréglé. A tika teto mari na pandis bura réglage azoko volaigny, azoko kontratra tsika teto. 90% nataotsika teto nazahoany bura réglage place. Na anao na za ka manafy namatsika jiaby teto. Niany izy na dignany bora réglage tsy magnino ankinitsika amin'iranahy. Fa raha misy zao ty namadiky izy. Izy ndray nivadika amitsika tsika tsy mijery. Fa izy nivadika amin'ny vahoakany Antsiraka. Nivadika amin'ny vahoakany Diego. Tsy mendrika ho anao aja voninahitra menanao bora réglage. Tsy mendrika ho anao bora réglage déréglé total anao. Izy mbola zany tsy mahitsy eo. Anao ne mbola niaraka tamin'ny Siteny. Siteny nagnameo volanao hoe ty ameza mpianatra ny curany zio. Nitaregny ireo mpianatra reo vola io tsy zavy tamindreo. Anao tsisy vola, anao tsisy raha nambaranao.
teto anao bora réglage nagnano publication en Allemagne, Canada, tsy haiko en Chine, tsy haiko ia fa hoe mahita lalana andehandefa mpianatra. Nivolagna zany parce que zany nivolagna Jack fa nagnano karaha io, Jack Palance Tasambaba hoe za mahita lalana couloir antifazoko anareo mpianatra mandeha mianatra en Allemagne. Ramaseny Jack volan'olo Tasambaba ndraiky niany ndraiky mpianatra raiky tsisy nandeha vahoaka Sambava tonga saigny. Vraiment nanomboky teo vahoaka Sambava tonga saigny. Nagnano bora réglage tetsy amoaza koa tsy diso ahitranareo publication nataony tsy haiko namory olo tamin'ny Banja tary zegny. Bora déréglé tsy mendrika anao voninahitra namiagna anao manafa aleo anao ataoko manafa direct fotony nivolagna zandry Soumaïl teo hoe za tsy makarasy religion finoagnan'olo fivavagnan'olo fa zandry Soumaïl anao koa mangala olo antany be la guerre amin'ny fotoagna zao tanànany arabo. Tanànany arabo tany misy olo mikosoaly mandilitra tany arabo tsisy. Anao koa fa mikosoaly zegny anao mivavaka amin'Drahary. Bora déréglé zahava ile tapondoanao io zany matoa aranao joby dikan'izay tsy niananao nikosoaly nanompo Zagnahary fa anao tsy nanompo Zagnahary amin'ny fo mialatsiny aminao bora réglage. Anao tsy nanompo Zagnahary amin'ny fo matoa anao aniany masaky magnano olo ray tanàna Adiego io katramoinao. Anao tsy mivavaka amin'ny Zagnahary bora déréglé matoa anao niany katramo zanaka amin'ny Diego mitomagny mibabababa mitaregny ro mpianatra ro nay. Anao koa fa tsisy vola ndao mangataka amin'ny Ravatomanga regny ane mamelo anareo ndao mangataka amin'ny Rajoelina regny mamelo anareo fa asa volan'ny vahoaka andeha tsy trefinareo aiza megnatra. Vola ramasenareo hoaninareo vokisanareo sandanareo mpianatra tsy alefa zany teto fa mivolagna tamin'ny raha zegny zany fa nampitandry ny vahoaka ny Diego za tam'izay tandrema fa Jack fa nagnano karaha io Tasambava tsisy mpianatra nalefa zo izy navy ndray mpianatra ambodi-tragno bora io fa namiagna vola andeha alefa mpianatra kira tsy navy agny ke itsaky bora mahino azoly andeha mpianatra andeha ndefa tsaiky andehanatra en Allemagne tsy haiko en Chine tsy haiko Canada tsy haiko États-Unis. Anao ambasady sanao ministre des affaires étrangères sanao responsable ny bourse mpianatra mandeha l'étranger bora déréglé bateau sans boussole koa fa déréglé zegny amatra tsisy direction wawawawa ro ndraiky Jack miragna fo kapoaka morada mampalahelo na ino vahoaka ataonareo karaha io. Anareo zany avy am'le volagnandreo igny zandriko hoe marararao paty vahoaka fa maty ararotinareo anareo ne namono vahoaka ke zegny raha misy zany tsy regnao raha volagny izy nivolagna tamin'ny vidéonany ireo fa misy olo zao io boka amin'ny Facebook agny magnasasa zao hitanao zay mivolagna ia asasa eto za mihitsy no agnasasanao bora réglage parce que anao tsisy jery anao ne tsisy jery déréglé total anao bora nony anao déréglé anao sasa ene anao koa tsy valy mamalia ny magaga za baka zoky amin'ny bora réglage nasakeny bora réglage mandeha mitsokoliky monsieur le maire moa karakory izy baka volako aminao zegny reo zao déréglé asa veko aminao marevaka amareva magnano tiady général ino raha misy
reto olony orange reto bateau sans boussole, reo tsisy direction. Reo zao sady tsy andeha amin'ny radoely, tsy andeha mamy Ravatomanga, reo amizay io mihevaeva. Aleo ataoko hoe karaha mofina andesin-drano mivoa ho azy, tsy ataoko le araiky ratsy, fa mbo avy amindreo ndraiky le araiky ratsy. Fa reo zao karaha mofina andesin-drano mivoa ho azy mihevaeva. Raha tsy takatra ny tagnanareo kazatakary. Anao ne député mpagnano lalàna fa anao tsy ministre wala anao tsy ambassade. Ke raha ataondreo io drakitra anaty vilagny reo zao zany. Reo koa mety an-tragno. Mety an-tragno raha ngo amin'olobelo hoe lahy mitondreo reo io, raha Jojo ndraiky Ravatomanga ndraiky reo amizay madiniky jiaby eo miady an-tragno. Oh may anao mahita mpianatra andeha hianatra andafy mora moa mandefa mpianatra zo mambaranao baka Digo io andeha alefanao Tananarivo. Alefa olo zandriko. Maro zany kan Diego mianatra Tananarivo. Firy problème mpianatra ny zanaka ny Diego mianatra Tananarivo ndraiky rosotoreny premier ministre. Ndero tsara ka intsay Kristia hoe mpianatra zanaka ny avaratra mamory anareo za misy projet ameko anareo. Tsara natao antsay Kristia. Soit disons izy premier ministre. Atsika manana vice président na assemblée province Diego. Igny araiky adala foana igny, Jack Palance. Reo ndraiky ny za mpianatra ny zanaka ny Diego Tananarivo to ndraiky ny zandreo jaly. Tsara ny zava. Ke reo io fo andivolagna aminareo andeha agnondro olo andeha andafy andianatra le tsaiky andianatra Tananarivo to tsy avondreo. Zo mandeha andafy colis sa marchandise hoe alefa conteneur reto loso brr agny mifanojo. Non, aza atao zegny olo. Aza atao zegny. Reo zao nefa volango aminao zandriko reo olo aby reto. Amare za magnazava izy fa zaveko tapatapany ihany. Reo jiaby magnerana Madagasikara io. Reo TGV, tsako Orange, tsako Mapara, tsako Batara, tsako Saropara reto. Reo nefa hainao tsy ho teny vahoaka ary tsy ho azo. Ino amizay raha ataondreo? Manano n'importe quoi. Fa magnano n'importe quoi reo. Igny amizay ve volavolagna fatany. Ke anao pour réglage anao koa sasa ene logique normale jusqu'à kibenao io rava. Ndrenao mivory. Anao tsy miady ho an'ny Diego fa anao mandeha miady ho an'ny Mahavavy. Mahavavy ninao. Anao vice président de l'Assemblée nationale Diego anao andeha ady Mahavavy. Diego tsy adivanao. Secret zao fa tsy mahazo barika. Karaha io mbola réglazy tomobily fagnariagna haty to tsy hainao. Io boka hitanao problème reo boka zany. Reo boka mila magnano concurrence ndraiky monsieur le maire. Za boka ambulance nazo monsieur le maire igny. Pompier. Ambara izy io. Anao tomobily poubelle bora réglage. Mba sahava raha tokony atao farafaratsy ameko solution boka izy zany. Farafaratsy bora réglage. Anao nandeha za ambassade ny Chine ao Japon. Anao nangataka camion. Karaha nataony Tananarivo. Reo nahazo camion bleu igny tamin'ny ambassade japonais atao taterignazy. Farafaratsy alika maty bory zany. Anao nandeha za ambassade ny Japon. Nangataka camion telo efatra anao sur 100% anao namia japonais. Fa tsy zegny camion jack. Heureusement boka anarany camion reo jack karaha havan'igny jack. Reo samy jack amizay miramaso poubelle. Jack araiky adala zay zany abadala zay boka. Ay, tete koa mbo narsify. Zay zay abadala tsy hoe tsy fitiavatsika izy zay. Non.
izy boka ambariko anao zegny teteka narsiky za tsy famaky za ko me jaky za tanambo 4 teo zaminao izy ka Am couloir rety anamboaka tam couloir golo mipetraka. amy stock eo ohatra mipitran'olo ro misy raha zigny sa do batterie fa mbotra na boali. Voilà. Tany fevenzy ambily be tagny anontania jaky fa izy tagny tasiramany ambily be tagny. Ino mala tsy atiavany i jaky ngasy merany sambava ty ino problème nany anana jalousie amingaty io. Ala ilo boka le kaitsika hoe ala ilo kany. Azo man tsy magnano amindreo regny. I jaky man tsy magnano fa ngaty tsy magnano. Jaky moa misy raha nataony tasambava. Misy raha nataony tasambava. Misy ngazy zany korana taminaka niaka tsy groupe rara tasambava. Io olony jaky izy mga jaky magnano izy fa ngasy mona io tsisy raha ataony laza lavino. Zay koa raha mahita nanay zay lavitry. Ambara olo io koa izy mitandregny atsika io. Ino raha nataony jaky tasambava. Olo iny vobra aminakato. Mesa ambariko anao raha nataony jaky nihina volam-bahoaka tamin'ny moto vandivandy. Za tsy nahita moto 2 millions ndre mandeana ianao a Madagasikara anky andivanga moto 2 millions. Za tsy nahita koa nisy moto 2 millions. Olo jiaby ta Madagasikara toy nanagna moto. Hitanao moto secret ny 103 regny. Ya. Ndre regny tsy azonao 2 millions. Ay mobilety. Ya. Regny tsy azonao 2 millions ke anao andeha vola amin'olona andeha andafy moto 2 millions. Araiky zay. Abako faharoy. Ino raha nataony jaky? Raha nataony jaky ta io azovina nagnajotso vidiny lavany. Zegny nagnano raha olo nagnajotso vidiny lavany. Abako rô tsy menatra mivola izy raisam-pirenena mijotso vidiny lavany mavandy. Za ty nandeha tany tamin'ny centre tamin'ny chambre de commerce eto. Tsisy vidiny lavany mijotso international. Fa anarô jaky nagnajotso vidiny lavany parce que narô mila mihina. Amarenao koa mandeha magasin zany mpizava vidiny lavany amin'ny magasin. Tizy araiky mité. Hitako. Tizy araiky mité rô. Oui. Kenao vola aminaka jaky. Mijotso international vidiny lavany asa fandesina zay. Anao bady fa zay tsy anao bady vahoaka. Aroe zay. Fatelo, nino raha nataony jaky? Atsika volagna zo. Rô nagnano tous les moyens directeur général ny soavan'io Asambava. Nandeha nomegna ministre de l'agriculture, ministre ny fambolena parce que hitanao faty tsy haiko na afaka Asambava na tsendriky. Anao koa mandeha Asambava iny faty ny soavan'io iny. Za Asambava. Ya. Faty ny soavan'io iny. Tany vraiment mamokatra. Abel souvenir aby. Ya, mamokatra tany iny. Ary tany soavan'io jiaby iny ziska ho avy an-talagny. Iny atany misy fasiky joby, fasiky mainty oro. Fasiky mainty io tadiavy ny eran-tany. Toliara ndraiky amintsika avaratra misy. Ry jaky sy ry forongony. Ry Mamravatomanga Rajoela, même i Tokely Justin, président de l'Assemblée, rôny signé nagnano akôry nagneky ampidirana Chinois Asambava andeha angala fasiky joby io. Zay naviany directeur ny soavan'io natao ministre Andrabery baka amin'ny foto vava. Kenao vola aminaka jaky nagnano. Vola iny ngaza tetik ngaza baka sababu ulu jaky zay mipusy jaky wily. Io tsy mipusy chinois na io. Anao ilo taminaka mipusy chinois na io mipusy anao tsy ato izy. Anarô mamegny olo fô mariky chinois na tsisy raha ataony magnapoaka trano lalana. Atsika tsy gila. Azonao. Ambara olo io. Sarona jaky mivolagna hoe
tsisy olo malandy miasa amin'ny lala. Tsisy olo malandy police municipaly. Ya, azoko izy volana iny. Agnontania olo io amin'ny capitale Antananarivo ao misy vazaha miasa amin'ny police municipaly. Tsisy. Antananarivo ao misy mamafalalana vazaha. Tsisy. Alahilo kany. Kanefa ndraiky anao koa manontany ro Jack nafitasambavana izy niasa tamin'ny radio Vanily. Azo matao radio Vanily. Zakir ino job Karany. malandy. Karany bengany. Ya. Karany malandy. Ambesa amizay io amizay zay avy Jack magnasa chinois bio. Fotony nga patronany ndraiky chinois bio tsy d'accord. Kera misy zao gambariko anao. Anao me kambarana Zakir zao io. Masaka famatra Zakir fa isone vety. Zakir koa fa tsisy raha io. Zakir ny radio Vanily fa tsisy raha. Zegny avy Zakir miankiny amindro ato. Atsika koa fa teraka nisy jery chinois fa tasambava fa tantala fa tabe maro. Karaha ataotsika Diego, tsika teraka tsika fa nisy arabo teo, nisy jojo teo, nisy Anjoany. Ndraiky naviany quartier io hoe tanànany Anjoany. À Paris même chose. Anao mandeha 13e à Paris. Ino raha hitanao? Chinois reriky. Ndraiky 13e io fa nivaingana chinois. À Paris. Logique normale. Tsy hitako ino problème alahilo kany indreo zany. Fotony ndretsika gila maregniny mahita fa Judicaël magnano. Ndre olo baka ivelany fo mahita hoe Judicaël mahita fa hoe magnano. Matony ro misy vola baka andafy agny avy aminazy ao magnampy izy magname izy magnano. Na mbalany ngiata magana tsy magnano. Izy Judicaël izy. Antaniela olo io. Olondreo koa mera teo taloha e. Izy io député ny Antalao. Anontania boko. Nino navian'la olo ny ala sambava izy nandeha Antalao nagnano député. Misy dikany. Izy ambesa nambarany ngiaza tan'olo jiaby tsisy tompony jiaby io zany Judicaël izy amien'olo manandraha jiaby izy. Tragno'olo amin'ny sisilary jiaby papoano izy no olo mivarotra jiaby izy roasiny. Anareo miala mivarotra eto. Anareo miala mivarotra eto. Zay ambarany. Bonjour. Atsika tsy ampirana andafy. Atsika ivolaka. Ambara olo io masinany mibiagna sa gila. Ambara izy maire Antananarivo zao Orange tenka bija io teo Antananarivo maire teo azao vi 55 milliards ny knapp sy nalemy tsy mifehy ndraiky niany Naina Ratsitohaina izy ministre baka anontania olonao io nino raha nataony Naina Ratsitohaina tamin'izy maire Antananarivo balaeny olo jiaby tamin'ny sisiny lalana Bodiny Sotry. Raha tsy elolo zegny ambara izy ampianariko izy. Judicaël tsy nagnadoso olo. Fa izy nagnirako olo aza atao amin'ny trottoir fa mangala sisiny. Normal ane zegny zany fa hoe. Hitanao Fiji adiako. Yeah. Atsika teo mijaly mandalo tamin'ny Fiji teo taloha. Jusque no bazarilo parce que ro boursan regny feny teo mandalo komontrandreo regny. Yeah. Trottoir ambadika tary la même chose koa fa tsy hay aby lala andalovagna io. Maire mivolagna nareo midoso efa midira agnatiny. Zay midika fa hoe mandroaka mpivarotra
trottoirany natao ho an'ny mpandeha vity fa tsy ho an'ny mpivarotra normal zany izy Mikael vola anareo mangala 6 fa izy tsy nandroa ka mpivarotra koa mambela no trottoir tsy fa olombelogno amizay mandeha amin'ny lalabe lalabe voilà izy vola anareo mitatay mangala amy 6 fa izy tsy nandroa logique trottoir nandeha tsy andeha vity normal ke tsy hitako ino problème amizay io ka problème ro olo aby reto ro voky pesosy loatra zany ro amizay tsy mandiniky hoe matao olo ty nagnadoso olo reto misy dikany karaha ataony parkage tsika taloha mataia io parkage Ambilbe tamy station Jovenat eo atsika boka nagnamboatra gare routière natao ia alesykama ke zay midika fa tsy mitia vahoaka izy na vina alesykama karaha zay boka parkage ta Sambava nezuko tana uafika rizu ko tsubela ko tuna FM tanana locha rizu oui normal je dis kael na tous parkage iny tam place nazy na boka nord de ville karaha io mba miditra tanana iny tsy tiandreo parce que tsy rô nagnano misy fa ziny koa rô nagnano ziny ambety garany camion mitsikaria io amin'ny gradin io voilà mba mita be io mita be gradin io ya sy hitako ino maharatsy zay boka anao andeha taloha tsika mijaly camion jiaby miaraka ny lalana amin'ny kaledy igny feno mivadiky anao mahazo ambadiky eo jiaby fasa hors de ville parkage bajaj amizay mangala taxi zay ny havany misy tomobile azazo eny efa ravoravo tomobile zanako somahiro koa avy adiko agny izy mangala zany parkage ne dodolo match avo efake la fo dodolo ma 150 millions mang defa Mercedes ma alors karaha manangataka tamin'ny babanao André Joely 150 millions nani vangegna iny 150 millions ke raha karaha zay iro zegny tsy mizaha boko nisy volagna natao mijaky hoe lalagna national mamakivaky Sambava tsy namboarina ndre raha volagny tsy eny zany lalagna national zegny ane tsy ny commune lalagna national ny travaux publics zay boka nambarako ministre andro travaux publics koa tsisy raha eny magagazaby anao zegny ino loatra makisasa zaho izy mivolagna atsika tsy mivolagna izy tsy tia izy volagna anany fa mipoditsika zaho izy Zidikael izy tsy tiako hazala nagnino anao loatra fa Zidikael ampizay anao zay magnambara koragna karaha zegny ino loatra problème nany amy Zidikael izy boka nazaveko teo zany orange reto na Rajoely na Mambo Vatomanga na ro eto miaraka aminazy reto olo koa mabady mitondra anao karaha bady boka anao koa niaraka mpangalitra anao mpangalitra za zao koa na anao ka maraty Nestor direct fahaizako na mangalitra reto asolo amitsika tsy nahy Nestor tsaiky tafara ta tsy mahay kolo tsy nahay zoky kolo tsy boka tanana tsy boka digo kolo boka digo tsy olo baka digo atsika nahy Nestor fa izy tsy mangalatra amy madiniky izy mangalatra amy mamety ke normal amizay mijaky malegny zandro io fotony zandro tsy mikatramona zandro tsy mina volam-bahoaka zandro tsy mahody volan'ny fanjakana tiana zandro bogosy boka fotony soranana atsy loatra
Bogosnakay tsy tiany Bogosnakay. Ya. Zandinaka Bogos. Non, je dis que Bogos do zana. Bogos tsy Bogos. Non, zay tsy famantrany. Je dis que Bogos zana. Ya. Jack baka draka. Não ndrongo vato, Jack baka ndrongo vato. Tsy isagony mahita nane. Je dis que Bogos zana. Raha koa raha tsara, volana tsara. Tsy lehilahy ratsy izy zana. Io amizay zegny alahelo-kanindreo hoe fanjakana atsika io zandro anao koa nagnano raha marina na itsy tsy tiandreo. Zegny ne problème-ndreo io. Ino raha misy zao io? Atsika jiaby taloha mihina manga tsara. Zio manga raiky vidinao 2005. Manga fa legna fo. Abako izy amizay manga fa potsipotsy 2005. Zay mandeha makely amy tanto mangala ndraiky loroma. Mangala boky mody. Mitondra koa. Fanjakana ty koa raha fa nanjary vola napitriky vola be tsy mety amindreo. Paka ro mila mitanga izy. Kenony reto sinoany sambava reto. Ro magnamboatra tanàna sambava, tanànandreo io. Normal ro magnamboatra. Io ne karaha vadinao an-tragno zany. Vadinao an-tragno koa izy ampisanjinao. Izy me magnamboatra hainginany. Maravoravo anao. Anao ravoravo magname izy raha baka. Karaha zegny ne fitondrany Zedikaely. Ravoravo ro sinoa aby ro mahita hoe mandeha tany moany vola ifendreo amy l'Amérique. Fa zegny koa olon'ny orange teo. Mampamagy sababa. Mampamagy. Izy boka mavoatsika Diego. Meratsika tsy teo firy fanjava. Tsy feno aiky tanàna. Ya. Est-ce que orange nagnano? Orange tsisy ranao tondro. Ke amy lalagna nasionaly io Jacky anao tokony nagnano merci Zedikaely. Ny raha nataony zany zegny tsy asan'ny la mairie route nationale zegny. Zegny miany travaux publics. Sambava ny misy bureau de travaux publics. Ny tsy nagnamboarany travaux publics route nationale. Zedikaely nagnano grateny lokaloka, nataony ciment, nataony brique tanimanga, nataony rabe. Samy olo misosa mandalo. Fa ino nataony? Izy boka mivolagna hoe région miasa ho anao. Jack balance mbaraha zay edy ny raha nataony région nareo. Lalagna namboariny Zedikaely zandriko zany ambaranao ambadika ary. Amizao vena ambany ary amin'ny ambadika iny. Lala iny nataony Zedikaely. Ino raha nataony Jack boka atao? Nagnano copie tsy zanakandro. Ro navy ro nagapetaka plaque hoe région miasa ho anao. Or Zedikaely nagnano lala. Nagnano copie tsy zanakandro ro. Niany amizay parce que zandry ty tsy miaraka amindreo lotovindreo. Io tsy voalotondreo zany. Io lany. Ah oui. Karaha misy lemerane dikotry. Karaha misy lemerane dikotry tianareo io. Contre-nareo. Za koa moeto io lany fo. Zegny boka raha mandalo ambanja koa. Ndraiky surtis ndraiky azovy sasany ty. Aieky canal ny rano nandeha nagnanaovana pavillon kintana. Bazary ary. Normal boka rano amizay boucher. Agnabony canal andesanao tragno. Ingénieur boka izy. Zay raha misy ambanja ao. Député ny ambanja tompony raha zegny. Normal raha karaha zegny. Tsisy raha pare blanc. Atsika io ato afa tompoko niany zany. Hoavy boka andeha atao avion direct zegny koa. Baka ny Israely misy la guerre agny andeha amin'ny Ambarivo be. Zay koa raha misy manomboky le 4 décembre. Hivadiky hivavaka
sanagogy juif koa zay jiaby eto. Fotony ampidiriny koa Israely aminy eo. Ke raha karaha zegny izy zany, io fa fataondreo ro jiaby. Nagnano jiaby resaka mpianatra bruleny nefa teo. Avy koa zao mipora réglazy, ho avy fa vita io igny. Efa vita. I volana renandrano ane. Koty maty. Ozy Mbaribe agny, zerika ny tipany amboa. Koty nefa maty io. Fa le magagazabaka ty zany, mba apetraka fanontaniana. Magnino ma vahoaka tsy mety fe? Nagnino vahoaka tsy mety fe? Roma ya tsara lela loatra. Hitanao bola glasy fa mamadiky be eo. Ohatsy na tegna ne bola glasy ne ivadiky. Za fa izy fa nivadiky ambony ambany io. Justement baka zay volako aminao hoe nagnino le vahoaka tsy mety fe? Atsika roe teto ny posy. Même zandry Joakim atsika mivola bora réglazy. Problème bola glasy baka tsy nadigny pikirany. Fa ngô ndô bory zany abo pikira maso tenany fa nivadiky izy. Kibonany amileny voa. Raha tegna raha tsy tiako baka bola réglazy ndraiky nasaky mivadika monsieur le maire araiky. Monsieur le maire olo posy izy tio. Nagnino mo izy niany masaky mivadiky tsy saigna maso mivadiky monsieur le maire. Le monsieur le maire misy problème monsieur le maire tsy problème nazy. Monsieur le maire tsy tsaiky. Na to izy manana vitantandatsika eny régler problème nazy. Azo maolombelogno tsisy problème. Tsisy olo tsisy problème. Fa izy ka olo mahay ditsika anatin'ny masonany, anao mahay tany misy ditsika anatin'ny masonany, hainao magnadoso izy. Magnantegna izy io tsy misy problème izy avy eo. Izy avy amin'ny place io. Azovy député teo. Maro député teo. Aia jiaby aia. Zay lany jiaby aia. Aia ambarako ony za. Zay lany mamoritiky. Ny mbela amin'ny place fo tavela io. Apoditsika anabavinao. Anabaviko mbala io baka. Apoditsika baka izy. Setiny. Atsika ne very lavitry. Very lavitra atsika. Setiny anabaviko nambela tamin'ny place teo mba vahentsika. Zio tsika nililely bola réglazy maso tetsika zio. Ny vadiany raha mampianatra. Za eto tity mabily. Ina fa vitatsika mbala carte mana be ako eto fa misy raha vita. Ino ma raha vita nao? Atsika io boka zandriko nilefa faty fa nosy tamao. Sendriky tio no. Zay fa nisy tomobily mpitondra faritra tary tomobily mpanjakana. Tomobily Jobadala tsy haiko 00 tsy haiko 2501. Ino tsy ademo numéro nany Jobadala. Eko saviemo igny. Iny any izy nivanga joky. Joky ary mpanary fako. Joky mampanary fako. Tomobily mpanary fako joky. Joky tsy haiko jaky. Izy bokoa nde ampitondrasinao faty koa. Raha io agnavozanao haity ampitondrasinao faty. Mampalahelo jery. Mile akadalengo jery ny vahoaka. Ahodindreo gosy. Ary izy io miposy Docteur Stéphane. Azo ma Docteur Stéphane izy koa baka ima io. Docteur Stéphane baka Diego naezako izy zay niaraka nianatra ta Saint Joseph io. Docteur Stéphane maeza. Io tsara enetany olo. Si nianatra ta Saint Joseph teo zay niaraka nianatra. Docteur Stéphane. Allô, Docteur Stéphane tsara existe to tsy ene. Monsieur le maire fa Monsieur le maire mbola hita saky bola réglazy nianty ny contre Monsieur le maire. Fa masony la olo mahita fa tsy mahita fa mila bagna linety bola réglazy. Ka izy fa déréglé ozy aminao. Bora déréglé. Masakinao no contre Monsieur le maire. Izy koa toaksy lany io. Izy koa lany. Avadikinao ataonao tsy haiko sénateur, ataonao tsy haiko zegny anao tsika mifidy Docteur Stéphane fidiana anao ndraiky la famille nao fidèle Docteur Stéphane. Io tsy
zay tsy mila io tsy lany. Io tsy ndre même hoe ataontsika hoe lany, io tsy leony Stéphane mitondra. Haiko loatra Stéphane. Io tsy leony. Fa izy Izy baka fa lany baka no, izy fa iofo. Na mangorongoro izy iofo. Zebra, io tsy leony Stéphane. Io tsy lany, vahoaka ny Digo misy jery, vahoaka ohatsy adala. Monsieur le maire pousse bora réglazy. Bora réglazy o lany amin'ny plasy. Lany izy. Bora réglazy ny nivadika monsieur le maire. Nagnavotra omby revo. Ndre sy teny nagnavotra izy fony nialany ty mpany amin'ny sarotra. Ndre sy teny nagnavotra izy fony ty mpany amin'ny sarotra. Fa hita n'olo taloha teo bora réglazy. Amin'ny lera izy fa nivadikanirana baviko jiaby teo. Ratsy jery nga io. Nizy miboaka zio io. Olo ko biloko ny fakaratsy hitanao Mathieu Christian reo bilo ratsy jery. Izy namadiky izy io namadiky. Sisy olona agnatagna bora réglazy vadiko orange. Izy io tsy raha fa orange eky fa tsy haiko ino agnaran'izio. Nivady. Ino agnarany araiky alafindreo magasin amitsika eto igny? Clémentine. Izy io Clémentine. Nivady bora sasany mana tsy mahita bora réglazy fa navadiny zay fo. Vady mahita olo fa miabogno. Olo aby jiaby rehefa mandeha am-baravarana anay, anareo mitondra amin'ny azo managny karoa mivadibara mitondra asa ohatry anareo nerika mitandatsika. Niany misy olo marabe anareo tsy tianao fa meloko zay ko vadiny fa miboaka rahatrapagnany vadiny eo. Iya. Vadiny bora réglazy. Olombelo malaky magnadigna, malaky mivadiky. Teo misy olo na olo lavitry ataony vadiny bora réglazy assalamu alaikum. Izy olo mariny izy tsy hitany. Nazo plasy kely. Nazo plasy? Maro olo teo. Afaka 5 taona koa izy adosina roa io. 5 taona tsy ela. Asamo izy io. Avy amizay 5 taona. Iagny ilo fanjakana aby io. Anao koa baka fanafika io tsy lany. Raha angonao zao fa dinieta ny fahasalamana. Raha tokony ataony bora réglazy zao meko solution izy. Izy mandeha mizaha ministre ny industrie. Raha tokony ataony zao mizaha problème secret. Zay raha tokony ataony bora réglazy. Po mavavy raha nedivany karaha boka ambilibe izy. Zegny raha tokony ataon'izao hoe miady problème secret. Ireo volagnindreo amizay meko. Zay volagnindreo zandrinay aby io volagninay. Tsy anao volagninay tsy tianay. Fa raha ataonao koa tsy normal. Anao volagninay. Asara zao avy. Andegnana koa mpianatra zanaka ny secret. Vadiny zanaka ny secret. Mpiasa ny secret. Tsy vola azondreo. Tsy karama azondreo. Andihina ino reo. Zegny raha tokony adivanao bora réglazy. Izy tokony mandeha mikorana ndraiky syndicat mpiasa ny secret. Fa asanany tsy hainy. Izy mampagnano politiky. Zay tsy hainy. Politiky. Na mivolagna fo tsy hainy. Hitanao tao amin'ny fivoriagna ira tao tsy misoma telefony. Ndraiky izy mandy. Amin'ny fivoriagna izy misoma telefony amin'ny fivoriagna. Anao andeha agnambara problème tanànanao, telefony manerigna izy, vita telefony, izy mandry. Tsy lohany boka lohanany izy andro be loatra lohanany tsy leony. Zay non, very izy io dirany andro vahoaka jiaby. Bora réglazy za mambaranareo vahoaka Diego efa déréglé karaha Jack Palance. Aboko zao retinindreo jiaby araka Madagasikara reo jiaby déréglé. Ninembariny be fa tsy volagny tany lavoagna zahava. Zio retinindreo jiaby. Mampalahelo, mazotoka mampalahelo. Olo poussé. Anao mera misy Antananarivo. Izy mivadiky. Za mpitokiky olo mitandregny atsika elo zao raha misy Antananarivo ambarako.
Rô nangala DGC Jirama bakandasy. Ino raha misy Antananarivo loatra ka volagna zio io. Alala. Asara jiaby ty nandeha nagnano fandatsagna maleny artificiel. Asara anao andeha hagnano fandatsagna maleny artificiel, bomana artificiel maleny, boman-Janahary koa maleny bakato Antananarivo zao dobatsika vola. Olona legna bakandafy miasa amy Jirama, directeur général ny Jirama. Asara anao andeha handatsika maleny raha tsary misy tamy donia. Alatsambilobe ripaka maleny tsy mikoragna zao zako ambilobe koa tsy doba sara io. Maleny jiaby ty anao andeha handatsika maleny. Ny alatsika Andragnahary to fa mahadobo tanàna. Andeha bianao koa. Zay olo nianatra. Zay raha misy Antananarivo atsika mikoragna. Dobo. Ndeha aminay Nosbe io fisaka anao taminay teo zany re. Ndeha mentany aminay eo sakaly misy maleny. Nosbe sakaly misy mahaleny ndeha mentany. Boko maleny eo tsy milatsaka matsagna zay. Kaligny fo. Marikora larisa loanany be. Fa antsirembiky ny migiko be foana kimbonana amizay ino bontana. Tsisy raha pare. No, la problème boka zao ka tena mivolagna izy atao sady zay tsy soloalanay. Zay olo jiaby mitondra tianay. Izy io Tsy normal zay mivolagna. raha tsy hainao boka ty zany. Atsika to mbo hely, atsika miaraka mbola vao mianatra mandady, mianatra tata, atsika koa magnatona ta misy resony charbon iny raha volagn'olo betsaka. Aza mandeha rehefa motro. Anao dikan'izay mivola fa mamako iny tsy tia za zany agnatin'ny resort iny. Fitiavana anao boka volagnany anao. Karaha zegny koa boka. Fitiavana anao iny volagnany anao ary tsy mahakady zay volagnanao bora réglage. Dikan'izay miariva ary miangana. Sambaran'olo jiaby mivolanitsika aby io. Sambarandreo tsy tia tsika olo jiaby io tianay olo avy zio tournazy. Isany volanitsika mbela votondra. Mbela votondra mari boy. Fa itsinay rango zio io. Fa bokanay mari raha tsy manjary jiaby nataony fambaranay. Naizy mbela votondra. Fa izy mbela votondra baribara tsy manjary na bokany. Alala zandriko, mora fokony zegny. Anao zio baka faraky, nahita olo mitondra bisikileta aloha io, hitanao izy mibilibily. Anao hitsy anaraky izy fa tsy volagnao, mangala sitsy, maitsia, mangala lalana. Izy mbela bilibily ka farany baka izy latsaka ankady. Zay baka. Zay mila digoio tsy nanona digoio tsika jiaby. Zay mila digoio manjary. Zay mila jeune jiaby miasa. Zay mila digoio normal. Raha tokony ataony volagno, miatseky reny izy. Mazo karama normal, mazo raha normal. Faharoe, mandeha miza ministre sport izy. Amboarindreo ndraiky stade io fa tsy amy norme. Tsy ampy mesure koa stade io. Araka ia. Io mita be io. Na itsy andiky vita ke. Kese boka tsy ampy mesure boka zo. Io na koa mbela andeha amboarigny ndraiky anefa koa namboarigny tsara stade tsy andiky vita. Ao zao mpaka famolagnan'olo olo, amonen'olo olo, ambiozan'olo aomby, amy stade ao tsisy raha manjary ary. Olo mamono tegna jiaby ary. Ary mpadiky chambre. Heureusement bengy tsika mihina ahitra koa zay tsy voatapoka ahitra agnatin'ny stade. Aomby jiaby ao zao tany finanana aomby. Amy stade ary. Nin'olo jiaby vita tena tsy mety vita. Fa ela raha tokony edivany tsy edivany. Zegny anie asanany. Asanany mitandregny vahoaka, bon zay na mampitarengny vahoaka azao ve ministre amin'ny andraikitra zegny. Bon za mandeha ministre ty, stade-nay tsy mamango famboary.
secret mijaly karakory fa tsy anao ndivolana camion poubelle putain zay masanao Ande contra olo. I contra olo. Zay raha ny amin'ambolagna izy amin'ny place ao. Tsy tiako izy mi-contra monsieur le maire io. Monsieur le maire tena contra olo. Tena contra izy. Zay boka naviako nagname agnaran'io hoe deux putains. Ce sont des putains. I araiky baka i azovy. Azoma tondo agnaranany izy io baka azovy Baltazar. Azovy ila azov c'è Cristiano. Tondo Baltazar baka agnaran'io Baltazar de. I Baltazar ko ba simba za tanana côté ai abdi. Baltazar. Izy tu fa tiremboatsy okele. Koy Baltazar ty fo. Atsika dirany andro amin'olo Baltazar aty. I tsy mizaha tany faviany. Valivotaka. Baltazar. Nandeha nataondô Baltazar koa agnaran'ny fa tsy c'è Cristiano io Baltazar. Baltazar. Valivotaka. Iny tsara mbo tsy tianao volagniny. Anareo volagniny fo. Tsy anareo tsy alany anareo. Nataonao volagniny misy raha tsy normaly volagniny. Voilà, zegny raha misy abako. Mitandrematsika vahoaka ny Diego. Atsika zao niala faty nidriky tamango. De ny tamango io tsenky ny fody iariva atsika olo Diego iala. Anao fito votaka Raoily. Renao raha milagny Raoily. Ary izy folo votaka. Anao fito votaka. Zay problème. Nasava anaty ana. Anareo misy jery. Fa anareo koa tsisy jery zao eky. Anareo tsisy koa anareo misy jery. Za magnambara vahoaka ny Diego zegny. Ary anareo mpianatra azakadalendreo fa tiro mandefa anareo agny. Misy ministre ao, ministre ino ministre ny affaires étrangères. Misy ministre ao miandraikitsy ny bourse mandefa mpianatra. Fa tsy député zegny tsy asan'ny député fa volanareo lany boré. Jaky izy fa hitanareo nagnano tasambava. Bora réglazy nagnano fa volanareo fanany. Nareo koa mbo hifarigny ao ary foika ao hoe izy tsy mety alamera. Nefa nakazandro koa koa vitanao zegny avy iko after nikoragna atsika zalahy de amare koa. Mare za amina général fotony. Ok bas karaha zegny edy. Ok abako, merci koragna. Merci atsika jiaby nitany. Tsara nareo jiaby nizaha makasitraka partager nareo vidéo mba hitan'ily Baltazar, hitan'ily Bora Réglazy, hitandreo jiaby agny. Jack Palace. Jack en persone. Mandiana mahitsy Bora Réglazy, mandiana mahitsy, anao koa tsy mandeha mahitsy vidéo ty ninao fo ato ato. No. Ok zany. Karaha zegny zalahy.